Apa itu taubat an-nasuha? Yani taubat yang betul-betul tulus, yang betul-betul orang yang berbuatnya betul insaf dalam bertaubatnya. Katanya disebutkan di sini beberapa tanda seseorang yang taubatnya taubat nasuha. Yang pertama adalah an-nadamu bil qalbi. Tanda orang yang taubatnya nasuha, adanya penyesalan di dalam hati ketika bertaubat kepada Allah. Untuk membedakan orang yang bertaubat dan beristighfar, hanya sekedar di lisan beristighfar dan bertaubat, akan tetapi dalam hatinya tidak menyesal atas perbuatan maksiat dan mungkar yang dilakukan. Astaghfirullah, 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 tapi menyesal di dalam tidak ada, tidak merasa bersalah, tidak merasa silap dalam perbuatannya. Maka dalam hal ini yang utama sekali kepada at-taubah adalah perbuatan hati terlebih dahulu mesti ada sifat penyesalan. Oleh sebab itu dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan penjelasan apa itu taubat. Kata Nabi, penyesalan. An-nadamu taubatun. Menyesal itu adalah taubat. Seakan-akan tidak cukup taubat hanya sholat 2 rakaat sahaja memohon ampun. Tidak cukup taubat hanya beristighfar sahaja kepada Allah tanpa disesali perbuatan mungkarnya di dalam hati, maka tak sempurna taubat. Oleh karena Nabi membatasi apa itu taubat, menyesal. Dan menyesal adalah perbuatan kepada hati, an-nadamu taubatun. Menyesal itu adalah taubat. Dengan penyesalan, seseorang di dalam hatinya akan memberikan semangat kepadanya untuk berhenti daripada perbuatan dosa yang dia lakukan. Ketiadaan penyesalan di dalam hati ke atas maksiat yang dilakukan menjadi pembangkit kepada dia untuk melakukan perbuatan maksiat yang sama. Sebab dia tak menyesal. Bukankah orang kalau berbuat silap, lalu dia menyesal, dia akan insaf, kita akan buat silap lagi. Itu perkara yang wajar. Tetapi bila orang buat silap kali yang kedua, kalau dia tidak merasa bersalah pada silap yang pertama. Oleh sebab yang sedemikian, at-taubah yang nasuha, yang pertama adalah an-nadamu fil qalbi. yakni menyesal dalam hati. Mesti ada rasa menyesal di dalam hati yang akan membangkitkan kekuatan untuk berhenti daripada perbuatan yang dia sesali. Yang kedua, tanda kepada taubat yang nasuha adalah al-istighfaru bil lisan. Beristighfar melalui lisan. yakni bila istighfar itu dilakukan setelah menyesal, setelah hati ini merasa bersalah, setelah itu baru beristighfar. Yang ketiga, al-igla'. Al-igla' maksudnya berhenti serta-merta daripada perbuatan maksiat yang dia lakukan. Berhenti serta-merta daripada perbuatan maksiat yang ia lakukan. Yakni bila mana dia menyesal ke atas satu perbuatan dosa, perbuatan mungkar dan ingin bertaubat, saat itu juga perbuatan mungkar dan maksiat kalau sedang dilakukan atau sedang ada ikatan dengan orang lain atas perbuatan maksiat itu, saat itu juga dia berhenti. Contohnya orang yang hutang piutang dengan riba, kemudian dia bertaubat, sementara masih ada orang lain yang berhutang kepada dia yang belum bayar ribanya. Dia kata, aku tunggu dia settle bayar, lepas itu tidak taubat. Nice. Saat itu juga dia kena berhenti. Wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Allah berfirman dalam Al-Quran Al-Karim berkenaan dengan orang yang berhenti, yang bertaubat, insaf daripada perbuatan riba. Wadharu ma baqiya, tinggalkan yang tersisa daripada riba. yakni orang-orang yang waktu itu masih ada hutang-hutang atau transaksi yang ada ikatan riba, maka yang ingin bertobat saat itu daru ma baqiya, yang tersisa daripada transaksi riba tinggalkan. Taubatnya saat itu, sisanya transaksi riba yang belum terselesaikan dibayar, waktu itu juga kena berhenti. Waktu itu kena ditinggalkan sebab
hakikat daripada insaf dan taubat kepada Allah, meninggalkan maksiat serta merta. Ini yang ketiga, taubat an-nasuha, taubat yang betul-betul nasuha. Yang keempat, al-itmi'nanu ala adamil aud, merasa yakin dan mantap untuk dirinya mampu tidak kembali, merasa selesa, tenang untuk tidak kembali daripada untuk berbuat maksiat tadi. Terkadang seseorang bila mana ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, di dalam hatinya itu dia mengatakan, saya ini manusia lemah, terkadang kalah kepada hawa nafsu, mungkin saya akan melakukan perbuatan yang sama. Kalau masih ada terlintas di dalam seperti itu, melihat kelemahan diri dan adanya keinginan walaupun kecil untuk kembali melakukan perbuatan maksiat tadi, maka ini belum lagi taubat dan nasuha. Dia kena mesti di dalam tak ada ruang sama sekali untuk melakukan atau akan meyakini saya mungkin akan tergelincir lagi perbuatan dosa. Masih karena bersih daripada hatta sedikit ruang untuk kembali melakukan dosa tadi. Adapun dia sudah buat semampunya tergelincir di masa akan datang berbuat dosa, maka dalam hal ini peluang kepada dia untuk kali yang kedua bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi merancang untuk berbuat dosa saat dia bertaubat kepada Allah, tak kena antara orang bertaubat dengan azana berbuat maksiat. Ini antara minyak dengan air, api dengan air tak boleh berjumpa. Dan tanda kepada taubat nasuha, yang pertama adalah menyesal, yang kedua adalah istighfar, yang ketiga adalah saat itu juga tinggalkan perbuatan maksiat. Yang keempat adalah merasa mantap hatinya untuk tidak kembali lagi melakukan perbuatan yang mungkar. Faham? Hada berkenaan dengan taubat.